Molweni, my name is Kholisile Khotla Boy. Bendilapha ke eKunjani Podcast. Ndiyacela bethuna banikeni inkxaso. Bafumaneka kuzo zonke i-social media platforms. Thank you. Sekunjani, wanna wanna get exposed. Yeah, sekunjani, masithethe man, ngamaphu. Man kunjani, masithethe man, come through. They say numbers don't lie. We own two, spit to mic was a lie. The platform to be in. Sunday, let's tete, time to let them know what you do. Ha, Gqeberha on the move. Spit to Miss P and attackers on the Zoom. Nele noLuvuyo with that HD content. Let's take him to the moon. Baxelela sikaxakeke sasebukhali nalenyane manivulele season 2. Hello, hi, good evening. Welcome to Kunjani Podcast, the podcast with HD content. Igama lam ndinguMzwanele, uNele wakaBheni, umsasazi wodumo, umgwaqube wangapha eNgqushwa madoda, unyana wakaMamsukweni, i-yellow bone, la kwekwe ke idedisa ubumnyama, iveza ukukhanya. Nothobo ke ubumnyama bulapha ecam kwam, asikho lapha sisangakasigezo apha, sisozasaza. Namhlanje ke yandi excited and noba niyandibona into yoba nyhani spring singenile, i-summer is around the corner, ndinguyellow melo, yaske ngathi ndinguyellow summer othile. Inoba niyazibuza into yoba kwenzeka ntoni namhlanje because nisazi sisoloko sinxityiswa ngu-Iza Nam, kusenjalo, akho nto ijikileyo. Iza Nam Clothing is our main clothing brand esisupportayo siyiKunjani Podcast. Ngenxa yoba ke siyi-podcast esekuhlaleni ephuhlisa abantu, asiwavali mani umnyango, sinakabe khona abanye abantu sibasondeze. Ukhona kumfana apha ekuthiwa nguLuthando we-Radical Faith, ibrand yakhe yonxiba. Nguye ke lo simfeaturishayo namhlanje. Siba nayo i-feature whereby sisenza sure into yoba umntu okhoyo apha ekuhlaleni owenza into ezintle naye siyamnika i-chance, although i-main sponsor yethu ingu-Iza Nam Clothing. So senza loo nceba ukwenza abantu abo bakhule bakwazi ufikelela emanqanabeni aphezulu, ibrand yabo ikwazi ukwaziwa. Yiyo loo nto ke namhlanje nindibona ndinguyellow melo because isummer is around the corner. Niyakutsho ke into yoba hayi Mzwanele siyakwazi ukwenza uba ndimfake ipressure, ukwenza uba asendiyiphande ezinye izinto, uyaqonda, because xa ungumsasazi awuthengi yonke into mos, you know. Niya-understanda mos loo way le, ne? Back to the business of the day. Namhlanje ke ndiphethe iGrootman, but xa uyijonga ungacimba fana uba isengumjita. Yeah, because good looking, yeah, sentsho uba uright, ubright, uyabonakala uba ujimile, yonke into yakhe iright. Ugood ke pha emculweni, I mean ivoice yakhe. Andisoze ndimyeke aphume apha engakhange anivise ipisana kulaa mbiza yakhe ityebileyo ayiphekayo, ngoba ayo voice iyalalaza. Ivoice yakhe manje zeza voice ufumanisa uba uba uhleli nomntu ongusisi, nomntu ongusisi apha endlini uqumbile, I mean mhlawumbi isuku lakhe belulude, because we do know into yoba isuku liyakwazi uba lide. Asoke amjonge nje emehlweni abethe ngalaa voice, abonakale umntu ongusisi le exela ibhotolo edibene nerabha enyibilika. Ndithetha ngabani ke namhlanje? Ndithetha ngobhuti Kholisile Khotla Boy. Uyaba ngutata ke phaa kwi-K Boy, nimazi kakhulu ke phaa kwiGqeberha the Empire. Sizawuncokola kunye naye ke. Khani ndincediseni ke, niphakame, nikikizele, nibethe imilozi, nenze yonke into. Xa ndimamkela ndimzisa kuni, ndimthula, ndiza naye enjalo. Yakade ndiza naye engqondo. Ndiza naye enjalo kuni babukeli. Takhotla. Siyabulela, ndibulela nge-opportunity of uba nindibize nibe lapha kule podcast ya today. Yeah, that's Kuyabonakala into yoba ungumntu onesandla sikaThixo apha empilweni yakho, because ndive uhlobo oyibeka ngalo impilo yakho iye itshintshe. And uyandivile mos uba ndingena mna ndingathi bendingena nge-pitch note, but wena xa ungena wayithoba ivoice, wabonakalisa unikezela intlonipho kongaphezulu. Ingabi njalo loo nto leyo? No, injalo, injalo mhlekazi, injalo mhlekazi. Ndiyakhonza. Uyakhonza, yeah. Ndiyakhonza, ndiyakhonza. I believe kuThixo kakhulu. Ndiyayazi ke there are certain people ababelieve to other things, but Yes, which is normal. Yeah, which is normal. I respect that, but mna ndikholwa kakhulu kuThixo. Ne? Yeah. Kumnandi uhamba noThixo, ne? Kakhulu, kakhulu, especially when you have experienced life without yena, and then when you experience life naye, you see a lot of a difference and change in. ebomini bakho. Kuyabonakala into yoba ingwenya iqale ukujayiva ingaka, yaze yangaka qha yathi iphakathi qoba eli nyathelo ndaphakathi mandikhawuleze ndijike. So wabuya waqononondisa iindlela zakho, watsho wahlala phaa kwi-Church Street. Sikhona ke sitrato apha eBhayibhileni ekuthiwa yi-Church Street, sasitrato segolide, izitrato ze iyaba yi-Church Street ke. Kuthiwa sisitrato sithe tye, esibonakalayo ke into yoba besingahanjwa ngabantu abatsiba imibethe. Busithi xa uzawunyathela phaa kubonakala into yoba funeke yonke into yakho iqonononde ibe semcimbini. Loo nto leyo ke kuyabonakala wena into yoba uthe xa uhamba endleleni ezingendawo, wathi wobuye wanyathela phaa kwi-Church Street, watsho wanguTakhotla Boy nyhani. Siyakwamkela mani bhuti wam, and into endinoyibalula into yoba asiyithathe kancinci into oyenzileyo, into yoba sithi xa sikumema usondele apha. Apha ke ndifuna uyicacisa for umntu oqalayo nosimamela into yoba asimemi nabani apha, yabo. Sikhangela abantu abazathi xa belapha bafike basondle, banikezele ithemba, ze kuthi nomntu ojongileyo obukeleyo apha kuwe ufumanise uba noba befuna unikezela elifini, uthi hayi mani, ubhuti Kholisile ukwazile uyenza le nto engenanto, but wama wasebenzisa italente yakhe, wasondeza uThixo empilweni yakhe, watsho wahamba. Ndizama ukuthi asimthathi umntu oyimbadada apha. Imbadada ke ithi kayinyathela i-footprint yayo, ufumanise uba awuyazi noba ibheka phaa okanye izanganeno. Sithatha umntu othi xa lapha siqiniseke into yoba noba bangaphi nabantu okanye noba ngubani na, uthi kajonge obomi aqonde nam ndiyabawela uphila ngohlobo. Ndizama ukuthi ke uchongiwe okanye utshuziwe, ubabalo luhleli phezu kwentloko yakho. Yiyo loo nto ke uhleli, yiyo loo nto uhleli kwesi situlo namhlanje. Ndizama ukuthi ke ayiyo mistake into yoba mawuye lapha, uyadeserva uba lapha, because thina siku-sifting and sorting business, asithathi noba ngubani apha. Ewe, bakhona abantu oqonda into yoba bayabaweluza apha kuthi, but sithi xa sijonge iiprofile zabo, sibajonge nohlobo banyathela ngalo, siqoma asinamona sithi barongo ne, but for eli qonga, because eyona aim yethu kukuthi make sure into yoba une-positive impact ekuhlaleni, kwenza uba abantu ababukeleyo badrawe something apha ebomini bakho, kwenza uba noba sowungekho athi umntu ndinje nje nje, ayingomama ngutakhotla. Ndizama ukuthi ke bhuti wam, siyabulela kakhulu into yoba usisabele isimemo sethu wazoba lapha namhlanje. Sizawuncokola, hayi nje into ezodlala into kukhona amanzi apha, uzawuthetha unxano namhlanje. Yeah, so ke umntu onokubuza Takhotla into yoba ubhuti Kholisile ngubani, ndiyayazi ke lo mbuzo ubonakala ingathi ngumbuzo light, but ubunokuthi ucinge kakhulu, uyafumanisa uba laa nto yoba umntu abuze into yoba ngubani na, abanye abantu baye bayiphendule laa ndawo ndisendiqomba naba akhathi ngoku, because ayipheli laa nto yoba ungubani na. So ungamchazela ukuthi ungubani ubhuti Kholisile? Oh, okay. uKholisile, ubhuti Kholisile Boy. Ngumfana okhule in a very disadvantaged background. From ukhula kwam in my teenage stage, that's when things zaye zatshintsha. Zatshintsha izinto, and ke ngoku wabe umntu the only lantuka bomi nendlela yobomi ayibonayo yezi ndlela zirongo ebomini. When there was a separation between the parents, and then uyithatha ngenye indlela. Uyithatha ngenye indlela, yabo. So so after then there was no direction, no one was showing direction, and then you just move and then you just get influenced by ngokwakho. Laa nto ke friends. But I want to say at the same time, after then, that's when xa ndisandifikelela kwilaa age 20. In fact, age 19, my life turned around when I met a friend of mine and introduced her kuThixo. And then from then on, I saw things differently, because the only thing I thought was the only way to live in life was this way that my friends were going. Which is ubhada kusele nenza izinto ezirongo, yeah. But after I met i-friend friend yakho. yam, and then yandiintrodusa enkonzweni, ndandibonisa ngoThixo. Then I saw things in a different way. So ndikhule ngolo hlobo, hence and ke ngoku la that thing at some point ebantwaneni bam, yeah, ndiba nayo iproblem, fumanisa uba, eyi, I think because of I'm thinking I don't want them to. I don't want them to go through what I went through. Sometimes I just adjust and not to be too hard. Uza-overreacta mhlawumbe kuba uqoba uyabaprotecta bona bangayi kulaa ndawo. Yes, I get. So ever since then, ukucula ke kuqale at that age, in my teenage stage. In fact, I was even younger than that. Ukucula, I was a singer. But I Took it ke ngoku to another level when I was 19 and then And ndafumana inkonzo i-platform. I yakunceda got a ke platform ngoku. enkonzweni to uyisebenzisa after that. Wow. Ekukhuleni kwakho mos, xa sikhulayo siba namaphupha, especially xa sizi-boys, uphuphe unekhampani yakho okanye uphuphe udrayive imoto enkulu, you understand? So belisithini iphupha lakho ngoku abukhula buba oluba yintoni? Because bakhona elaa phupha lokuqala, yeba lihamba belitshintshe ngenxa yokhula nangenxa yemeko esiye sidibane nazo, fumanise uba hayi, laa nto ndandiyiphupha ngokuya, mhlawumbi naxa sowuyibona inyani into yoba eyi, kukude kulo Yesu kweli phupha lam, uqomba, ah, makhe ndijike mandikhangele ngathi likufutshane. So bunqwenela uba yintoni ngoku abukhula? To be honest, ukukhuleni kwam, there were a lot of things, almost xa ukhula there are a lot of things you change and change and Ukuqaleni kwam, I wanted to be just a singer. I wanted to be just a singer because I saw most of the people are recognizing me about singing. I said, ah, then I want to be like, because I used to listen to Boyz II Men, I want to be like Boyz II Men, and I see them, because not knowing ukuthi what is taking place towards the career of those guys and Awubona nje wena. Yabona nje mna, I want to be, and then you change, I want to be, hayi, ndifuna uba ngumsasazi. So I also wanted to be I also wanted to be umsasazi. There are a lot of things I wanted to do. Yeah, ndaphinda, hayi, ndifuna ukwenza ubeka izitele, because we at that time, ngeli xesha somncinci, sasithanda uya industry now. So izinto endandizinqwenela zizinto that I was exposed kuzo, not knowing ukuthi ndingasuta for these things or Xa do kuba I nje have what it uzibona takes ukuba uba ndizibone, uyabona. then I ubone. So that's basically what I what there are a lot of things that I wanted to do until I got nda realize that my thing is music. Ne? My thing is music. I-voice yakho Though kuyafuneka though I i-voice develop yakho. Though ke ndadevelope into yoba ndifuna uba ukwenza ii-carpentries ndikhula, because I like into yeplanga, ilantuka zeplanga kakhulu. Sure, so bukhe wamenshina into apha ekuqaleni kwethu, into yoba iindlela zakho zaye zatshintsha zarongo because of i-separation yabazali bakho. Ingaba xa unokucebisa nje umntu ngaphandle ngokwe-experience yakho, ibaluleke kangakanani into yoba before abazali bangene kwi-separation bakhe bacinge ngabantwana babo, the impact le nto ezawuyenza ebantwaneni nje, ukucebisa through experience oye wadlula kuyo, into yoba ibaluleke kangakanani? Khandiphinde lo mbuzo lo. Ndithi mos umenshine into yoba ekukhuleni kwakho neindlela zakho watshintsha zahamba indlela erongo, si-influence into yoba abazali bakho babe kwi-separation, right? Okay. Yes, ngoku ke sendibawela into yoba ucebise nomzali omameleyo phaa ngaphandle, ukwenzela uba ayazi into yoba le nto azawuyenza ukho aba-consideration akuqala abantwana, into yoba ingabumosha okanye ibenze ibujike njani ubomi babo, ukwenzela uba nomntu ocinga ukuya kwi-separation akade because of abantwana bam makhe sihlale nkosikazi okanye makhe sihlale mnyenam siyilungise le nto. Ungacebisa nje uthini nje based on your experience? Yeah, into endinoyicebisa mna is that xa when xa kufikelele izinto though at the same time i-separation but there are a lot of things that is taking place and that you need to consider. One, abazali xa behlukana, bohlukene, that's ndipick up ngondimdala. Bohlukana because of there are a lot of things, ufumanisa uba into yoba they cannot stay together. Even staying together will actually Yenza more damage life yabantwana. But at the same time, that is why kuthiwa when you do that, you need to consider, there are a lot of things that you need to consider. Consideration, xa kuthiwa consideration abantwana, you consider abantwana not only by getting back together, uconsideration abantwana also by seeing that staying together, it could be a problem nabantwana, yabo. So there are a lot of things that you like, can we stay together, singakwazi siqhubeke ngahlale sobabini siyilungise le nto? Yes, and then you can stay together. Asikwazi, no, let us separate because it will damage life yabantwana at the same time. So Some of the things at the same time, ezinye izinto ezenzekayo ebomini, uThixo, I think, uyazi-allow because they give strength and they open izinto that you never mhlawumbi can imagine before mhlawumbi zenzeke ezo zinto ezo. And maybe sometimes utshuze wena into yoba mawube kulaa position ukwenzela uba kufunde nomnye umntu imhlawumbi osemva kwakho. Yabo, ibuhlungu injalo ke le Ibuhlungu position injalo. abeke kuyo. Yho, hayi, kunzima le. Injalo ke. Into yoba yenziwa yintoni laa nto yoba ufumanise into yoba kubona ukuthi into ireason yoba mandibuza le nto le, ndinayo intwana apha kum ngaphakathi endibonisa into yoba ungaba nguye umfundisi uba unguye, andikho sure, yeah. Hayi, ndiyaphehlelela namhlanje. Ya, uzawuphuma unguye, uzayixela le nto leyo, nokuyixela ngomnye umntu phaphana uthi kodwa yaqala yabekwa eKunjani le nto. Ukubona masikakutshadwayo ne, asithethi ngomtshato kakhulu, but ndiyenza ngamabomi le nto ndiyenzayo ukwenzela uba mhlawumbi ukhona umntu phaa ngaphandle ongancedakala out of le ngxoxo sinayo. Xa uqala umtshato kuba kuhle kakhulu xa kutshatwayo. I mean, nomakoti uthi noba bezawungena emtshato ufumanisa ngoku beyintombi mani bembana, but ngalaa mini yomtshato uba mhle ngeyona ndlela. Sentsho uba yonke into iba mnandi, so kumiwa phaa kuthethwa into yoba ebumnandi nasebubini. I mean, nicenceleza kamani uqoba hayi mani asoze kubekho ububi, but boom, xa senisemtshatweni bungena ububi. Into yoba soba kusenzeka nto nje ngokokwakho ukubona i-experience yakho xa kucase uba buyangena ububi and abantu ba-alawe into yoba mabungene ububi emtshatweni. Mhlekazi, eyi, mna ezinye izinto endizithethayo are not like endizazithetha are not like Azibhalwanga phantsi. spot on 100%. That's i-view yam kwezinye izinto. Mna I will say two things. Niyakwazi utshata. Okokuqala mandiqale ngale ndingaka-100% sure ngayo. Niyakwazi utshata when ufumanisa uba you were not supposed to. Now, because if you remember, if you look at ngokwekandlela kaThixo, your courtship and those, you go all those Zonke ezaa steps. Zonke ezaa steps, and then those steps, they will make you discover that, okay, this is the right person. Then then you do it. So in some cases you discover what we shouldn't even have got married. And that's my opinion. It's not another. It's not. No, it's not. In some cases, iba yilolo hlobo, uyabo. In certain cases, kwezinye cases, iba into, as you remember, umtshato kaThixo. USathana intervene. In fact, uSathana watsho wathi zonke indawo uThixo angena kuzo. And ungena ngevosho kanje yena uSathana. So kwezinye situations uSathana uyangena, ibe right into, but angena uSathana. Awu-separate awubetha umtshato ubani ke aniqinanga kuThixo. Awubetha uthi sawu umtshato. So there are a lot of things that are involved. Ingathi ngoku kwezi challenges zikhoyo kwi-social media funeke sibe ne-challenge ngoku yokwenza sure into yoba sakhe simnqakule uSathana and ukumfumana kwethu size naye literally simbambe ngobhongwane ukwenzela uba angabaphinda ahambe echitha-chitha into kuyabonakala uba yingxaki le chap, but ke asikho lapho. Coming back to kuwe, bhuti wam, so wakhula ke wadiscoverisha into yoba uyakwazi ukucula okanye ivoice yakho inako ukucula ukwenzela uba imameleke. Uyidiscoverishe loo nto at what age yoba uyakwazi ucula? Yo, at a very early age, bro. I discovered ukuthi ndiyakwazi ucula mhlawumbe at age 7. Kwenzeka ntoni? Kasithathe. In fact, yo, ulano age 5, so 5 years. My 5 year, 5 years. Usezazicula phambi kwe-TV okanye phambi kweredio okanye ulinganise? Exactly. I used to, because I remember I used to, my bigger brother, we used to, ezavazi zibakhona endlini zakudala zingathi zii-cups. Zibona kakuhle. My sister used to be a judge, and my brother would and I would sing and do competitions. Smele competition. I always win those. Ungajiki xa funeke sesiphendulele, ungajiki xa funeke. So manje win eza competition as like even now we even sike sithethe ngaloo nto. Sinawakanike ngamabomu ndandiwina mna qha ke uphoze wangumntana wena. So at 5 years I already knew ukuthi I'm spot on, my singing spot on and But it is so funny into yoba ibe kanti ungumntu oculayo, because xa ndikujonga ubonakala njengomntu ozivalelayo, i-introvert ethile. I might be wrong, yabo. So inoba umculo uye ukwenze uphumele ngaphandle ube nguwe, because xa ndikujonga ingathi ngumntu othobekileyo, mhlawumbe oshaye kancinci, yabo, onayo ke nentwanana ke yothi rhoyi isigezwana xa netshansi iyabonakala qha fake i-handbrake ethile. So umculo ukuncede njani ukwenzela uba ukwazi uface world? Because xa ndikujongayo ndikubona njengomntu onjalo, I might be wrong, ozithuleleyo nje kamnandi, othanda ispace sakhe, yawo. Umculo ukunceda kanjani for uba mawukwazi uba To be honest, umculo ungincedile mhlekazi, ungincedile. Xa une, for instance, mna even not only umculo, xa unento oyicontributayo in life, kwi-life yabantu, it gives you peace now. Yeah, when you contribute, in fact, ebomini babantu, whatever, in however way, it inikezela i-peace ebomini bakho and now you become Uye uzive utyhala. That is why sometimes that you need to pray, because at some point you'll get to be Oh, ube namagxa phezulu. You'll get to be puffed and forget that it's not wena Uyinikiwe le ukhwele talent, you need phezu to respect. kwakho, Yesu lo uliesile wena. Nanku. Sure, funeka urespecte yena because uyinikwe nguye, by the way, le By the talent. way, ndibe nguye. So yeah, it does give you confidence. It gives you peace, especially when you sharing love, because when you sing, you share love ebantwini. Khupha le nto ilapha kuwe ngaphakathi, uyibeka apha abantu bayibone. Yeah, what kind of music okanye yeyiphi le genre uyiculayo? I'm singing gospel. Ne? I'm singing gospel, though I started with R&B because you remember I told you Boyz II Men. Boyz II Men, Silk, Shy. So I started gospel. then, ngoku yeah, Uhleli kwi-gospel. Strictly gospel. But though at some time ndikhe ndimane nonyanam ndirekhode nje i-R&B songs ezandicula way back and then But Yeah, but, ngokwakho yi-gospel. Gospel. Why i-gospel? I-gospel, it means a lot because if as uba bendisenditshilo that ndithe ubomi bam batshintsha after ndidibene noThixo, so ezi ngoma ndiziculayo, as I get i-meaning yazo, and they made me bone ndiyazi ukuthi uThixo ngubani ebomini, and they change my life even so that is why I always, i-gospel will always be there, even if I could get a deal, mhlawumbi umzekelo ndithi ndicule i-R&B, but I will never go Ne? away, shun away gospel because I Ine-meaning kuwe, Ine-meaning, it's i-drive deep ebomini to bakho. me. Wow, sure. How many albums ozenzileyo, bazikhona okanye i-EP, whatsoever? Ah, no, akho mbitheni, because uyabona njengoba ulapha nje ukwiqonga, asiyibizi into yoba yi-podcast enomsoco, yi-podcast eyi-HD content nje. Xa ulapha mhlawumbi ukhona umntu omameleyo phaa, because sathi xa sinyengeza nalaa voice yakho bayiva, aqonda umntu, no mana, sinoyiyeka nje le guy, masiyincede, siyisebenzise ukwenzela italente yayo iphuhle, ibheke phambili. So ayizontloni uba yikho i-album, akho nto wrong. Ikhona i-album? No, at the moment akho album, akho album, and kusebhizi unyana, so Yeah, so now I'm part of that. There are finances, so if you can never shoot ilaa intaka ezimbini ixesha eliyi-one. Yes, you need to wait for the right So you moment. wait for the right moment. Otherwise, at the moment we're busy unyana and then hayi, later kaloku stage. album. Wow. Later stage. Singu into yoba ubhiliva kakhulu kuNkulunkulu, ndiqinisekile into yoba ngexesha elirayithi iingcango zoba makubekho i-album zizawuvuleka nakanjani, because into endayiqaphelayo mna about life, le nto uyifunayo iyakwazi ungenzeki ngeli xesha uyifuna ngalo, simply because eli wena ulifuna ixesha alikho rayithi. Yena lokudalileyo uyayazi into yoba funeka uyifumene phaa, and xa uphaka ngoku uzawukwazi uyihloniphe, because eyona nto ndiye ndayifunda mna about life, once into ustrugglishe ukuyifumana, uye ubeke i-value kuyo, whereas xa ukhawuleze wayifumana, sometimes uye uqomba, "Ah man, ize easy le nto le," ungayihloniphi. Ndizama ukuthi ke ungabi discouraged ngenxa yaloo nto leyo, uyazi uba xa ixesha lifikile lilungile nakanjani sizayifumana i-album, and ndiqinisekile izawuthi gqi seyibondwe ngeyona ndlela ithi xa ifika kuthi isondle, singoneli nje kukondleka, sityebe, singatyebi nje, sibe teketeke. So ke namhlanje ndiyakhula, ndifuna xa uphuma kuphuma uyazi into yoba i-album yona iyeza, and xa ifikile sabe siready for uyithenga nakanjani. Ndiyabulela man, ndiyabulela mhlekazi. Xa ukhulayo mos, ingakumbi ke xa ulapha emculweni, njengoba usozibona into yoba ungumntu oculayo, uba khona laa mntu usiqondayo into yoba, jonga, ndifuna ufana nalowa, ibingubani kwikheyisi yakho and why yena? Laa mntu uba yihero yakho okanye role model yakho, yeah. Okay. No, ngondisemncinci, in fact in my teenage stage, umuntu endimthanda umlinganisi kakhulu nguWanye Morris. Ne? Wanye Morris, I used to imitate a lot. But in terms of how to improvise, I learned from him. Mariah Carey. I used to Pitch voice ngela xesha lakhe. Yeah. Ubukwazi uyibetha? Yeah, I had a pitch voice. Kodwa ungatshintsha. I had a pitch voice. I had a pitch voice. Ndiza kubeka kwispoti ngoku. No. I had a pitch voice. That's why I'm saying I had a pitch voice at that age. Iye yabaleka. No, Whitney Houston. In fact, ladies were intimidated. In fact, when I sing, especially when I sing soprano. Yeah, ne? Yeah, they were very intimidated. Kulaa nto uyimentionayo into yoba ii-ladies bezifila like into yoba ungakuyifumana nto, amajita aqonda, "Ye, kutheni ngathi le tsotsi kule way, kutheni izawukwazi upitsha nopitsha?" No, zazikhona iitshomi zam. Zikrokrela ne? Zazigeza. Ah, zazigeza. Yeah, zazibona But they uba know hayi, ukuthi, ah, no, I'm not. Cha, yayihlobo nje lokuba yahamba netsho kale iyasiphetha le, so masiyithi kancinci ukwenzela uba ingaveli okokoko apha kuthi. And sure ke busithi xa upitsha ngolo hlobo, after loo ndawo bupitsha kwishoro, sisibakhweca uba, "You know what man, khawusondele man, ndingenze into enjalo." Asehamba umama ukhona ngoku. Sibana masincokola ngobomi ba before. Hayi, kanti osisi bathanda ibhesi. You will be surprised. You bathanda ibhesi osisi. So bebethi bomama lasona baqoba, hey, noba yonke into yakhe iyatswina. Ah, bathanda ibhesi, bafuna ababhesayo. Funeka uba uzawuthi, "Ii, uzaqonde yalo mntu enqonqoza phaa umntu uzawuthi ubani, uzawuthi ngubani na." So sisi bathanda umntu onebhesi. Hayi, I didn't get that one. Sure. I wonder into libenza bathanda umntu onebhesi, but ke it's the story for another day. Sizawuphenduleka. Sizayibuza off record because bakhona sisi abasilindileyo bangabanye abamamele nje, sizababuza uba kutheni le nto beyithanda kangaka ibhesi, but ke asikho lapho. Ekukhuleni kwakho nalapha ekuqaleni kwakho umculo, there was a group owu involved kuyo, right? Naniyibiza uba yintoni igama layo kane? Okanye yayingenagama kulaa nto? Igroup yami yokuqala i-Inspiration Ministries. Oh, zazinintsi, bingekho yi-one. Inspiration Ministries enkonzweni. Ndayocula one on one. Actually, the most of the group that I stay for a long time, that and nothi it has groomed me and taught me, it's Inspiration. And then ndayocula neko one on one. Le namashita afana no Brown Sugar, Brian? No, Brown Sugar, we met and I had to ukuthi ndingene endaweni yomntu, yabo, at that time because wayengekho at the time, so Oh, wayi-substitute. Yeah, ndandiyi-substitute. Ah, madoda. So Yeah. So wafika wafitha like Yeah, club. So ndafika ndafitha, yabo, no, yabo, lo hlobo na. Wow. Talking about igroup, ikuncede njani wena as i-artist ehambe abayisolo, you understand, ukucula nabantu? What was the challenging and zeziphi izinto ezinhle oye wazithatha out of uba segroupini yomculo? Ikufundise ntoni nje la experience noba nibe khona, nibe baninzi? Because remember, xa nibaninzi kubakho ii-egos, omnye umntu azixela uba hamba, mna ndicula ngcono kunawe. So sometimes bakhona ezanto zi-end up mhlawumbi bungumntu onentliziyo encinci, end up uqomba, hey man, kwaye iphupha ndilalo loculo, ingahamba sendiyeka. So ikuncede njani wena laa nto uba ukhe uzi-involve nasegruphini to shape into yoba mawukwazi uziculela nje wedwa? Eyi, incede kakhulu, incede kakhulu, mhlekazi. Not only musical, yazi, because just to mention igroup that I forget ukuthi ndandicula kuyo, i-Harvest Celebration. Khange some people, because it's a church group, other people won't know about it. There were a lot that were happening in the ngela period ndandicula Harvest, and we were more like we were praying, we were some of abantu endandicula nabo, they were preachers, they were able to, ndandingumshumayeli ke mna ke pho, ndandizifikela, babekwazi ukushumayela, bekwazi ukwenza isikolo sesabatha, yabo. So there was a lot of things that There are a lot of things that so musically ke ngoku, nalaa nto uba ufuneke xa nicula nibaninzi, you have to fill spaces and, yabo, sometimes akakho ubani, you have to fill that space and yabo, suppose xa sicula, if nibayi-five, umntu ucula ipart yakhe, yabo, if nibayi-six, umntu ucula ipart yakhe, yabo. So iiharmonies ziba ngolo hlobo. So there's a lot, and also nalaa nto uba xa kungekho umntu that the music director akakho, and then you are asked, "Okay, take over, man," and yeah. So there's a lot that I, Yeah, so in a nutshell, iyakwazi nokufundisa nesinye iskill bungayazazi uba unaso, because xa uzawuthe musical director, kuyanyanzeleka into yoba mawube phaa, uthi ufumanise uba tyhi, bendingazazi mos into yoba ndinayo le nto. Injalo. So yeah, ithi loo nto mos xa kuchitheka laa nto esasixhosa sidla ngothetha into yoba ukuchitheka kobisi kukwenzeka kwamasi nje, loo nto injalo. Kubalulekile into yoba sometimes into enegative uyithathe in a positive way, because i-end up ikufundisa something. Wow, that's nice, that's nice. So kwezaa group nani nazo nareleasa iingoma okanye beniziculela nje into yoba nicule ehlaleni okanye ecaweni nibone, khange kube khona nto nje niyenzayo like erekhodwayo? No, ukwenzela uba ezinye zirekhodile, ezinye zirekhodile, mhlekazi, ezinye azirekhodanga, zazide zirekhode because it was zabakhona and then naza, because you remember Bila maxesha. Enkonzweni you niba negroup, but though people have different careers and, yabo, Ba-end up abanye betshintsha neendawo zohlala, ya, so end up isifa kwalo kwayari. No, ndiyakugetha. I think ngoku sizawufikelela kwixesha loba khe sincokole ngale boy yakho, uLeekay. Eyona nto ifascinatayo about uLeekay Boy luhlobo istar sakhe esikhula ngayo and nohlobo yena asihandlisha ngayo. Ikuphathe njani ufumanisa uba unyanakho ingathi uthathe over kuyo? Because into ebamba ndibuze le nto ne, sadibana naye sekunkqonkqoza ii-artist ezinkulu kuye, zimfuna, ziqoma a-a le netalente. Asikwazi uyeka. I can mention abantu abafana no-Something Soweto. I mean, ayingo-Something Soweto nje, he's big la boy. Abantu abafana noDonald, laa bhuti wala Mike Pink, yabo, wazidela wathi, "Jonga lo mfana uLK Boy, ndiyamfuna." Iyakusurprise njani laa nto okanye yakuthatha njani, uyakubeka kweyiphi angle nje ufumanisa uba unyana wakhe emncinci enjalo, but uhlobo isita sakhe esive sasisurprise ngalo nje, laa feeling nje ezumzali? Hey, I don't want to lie, but yeah. I believe it. I couldn't believe it. I couldn't believe it. Even by the time usibizwa ngu Donald. UDonald wonke azoqokoza, ingabi nini abaya kuye, ibe nguDonald uza kuye. Actually, kwafona no Landuka no ne manager kaSony. Ithunyelwa ngu DJ Maphorisa. I think the first time I spoke no in fact no Maphorisa. Ekufonela amapolisa like wena cash? In fact, nemanager yakhe, in fact wathumela imanager, ilani, i-manager yakhe yandifowunela because I think usebenza noSony, so ndafonelwa nguye sithi bafuna uLK and they were asking ukuthi should we meet here okanye mna sizafaya. So ndathi kubo, no, mabaze kweli cala. Yabo, so yeah, it was as a result wandifowunela ndisendleleni. Gqiba ndiyimanager kaSony. Hey, noba iprank le. Hey, prank le, kwenzeka ntoni? But ke no, as I bona sithi sithetha, yabo, ndayibona, okay, no, kulula noba ngumaphorisa. Wow. Iba khona laa nto xa umntana wakho ekhulayo, ungumzali, umbona into yoba hayi mani, uzawunyathela kweli khondo. Did you anticipate into yoba into yakhe ingahamba ngolu hlobo ihambe ngalo, fumanisa uba umculo wakhe ukwilevel yoba kungathi abantu abakhulu kwi-industry bakwazi uzithoba, basuke baze kule golide bayibonayo lapha ezantsi? Uyibonile isenzeka loo nto leyo? No, I never did. Remember where I come from. I, you know, and xa kusenzeka ezaa zinto, it looks like sometimes it's a joke. Ne? I couldn't believe it. I don't want to lie. I couldn't believe it ukuthi nyhani nyhani, really, it's happening. These things are happening until in fact zabe zenzeka. Ziqhubekeka. Ziqhubekeka, ndafumanisa uba, hey, this boy is Is talented. Yeah, he's talented. He's going far. He's going far. Sithe sisajongeleyo lo mculo wakhe, bayebizwa ngoomaphorisa, ebizwa nangoDonald abanemike ezipink kunye no-Something Soweto, gijim sambona engena kwiGqeberha and akafika nje, ubone mos bayakwazi ungena abantu abe-extra nje, but wafika imark yakhe yabonakala napha. Eyona nto iyayibonakalisa ke kwizinto zonke anazo yi-confidence anayo esiqwini sakhe. Inoba uyithatha phi laa nto yoba azithembe ngolaa hlobo laa mfana? Because xa yenza into uyayenza and akenzi nje kancinci, wenza ngamandla. Hey, yabona ke, into ye-confidence uyithathe kulo mamakhe. Kulo mamakhe ne? Oh, ngabantu abazingcayo kulo mamakhe. Actually, nomamakhe is one of people abane Kuba nalaa mfutho. Yeah, in fact ukhule elo hlobo. So and ke ngoku i-background yakulo mamakhe yi-choral. Yabo, i-background, and iyabazi ngabantu be-choral when it comes to confidence. Ndingaqalanga, so umama lona ngumntu wekhorali? Yeah. Nabo babhizi esikwayareni? Mna ndikhulele, like for say ndikhulele ePonti. Ndizama ukuthi 1 ndifuna ukuba 22 apha into babantu. Ndimncinci, ndikhulele epostile ne, ndimncinci. Alright. But ndaenda ndiyeka inkonzo. So but umama kandidibelanga naye epostile. Yabo. Ndidibene naye ngoku sendihamba eSabatha, yabo, so sadibana ngolu hlobo. Otherwise umama wakhe ebecula kwii-Matthew Singers, those local choirs. Zii-big choirs masezulu. Yes, nje. from Matthew Singers. Oh, so le boy iyithathe phaa le confidence ngaka, because yho, hayi, ikho ngamabhakethi i-confidence phaa kulaa boy. So inoba ke ngoku le nto yenzeka kunyana wakho ibutshintshe njani ubomi bakho? Because ndizama uassume into yoba inoba kunzima nohamba esitratweni kahamba nafuneka nihambe nizimela ngobhosa istar le ntwana. He's a star ngeyona ndlela. Ndikhumbula there was a time sisiya eLankeni emall. Athi kum, "Hey, I'm not comfortable kanjani uhamba ndingafakanga mask." Ndithi ke mna, "Ha man." Akho need, man. Akho Come on, need, mfundisi, man. singabantu, siye ebantwini. I mean, nguLK mfundini, like. Yeah, senje bithini. So athi asinokwazi ke noma mhlawumbi ke sifumane uba sithathe u-Uber ke bhetele, because andikho comfortable eteksini. But si-end up sihamba, kathi, "Ah, okay, nokho masihambeni." Sihamba naba naye nomamakhe. So sikhwele eteksini. Hey, sazisola. It was all the way to a mall. In fact, warecognize wa iconductor, wathi, "Hey, ah man, hey man, ndiyakwazi wena noma sekuthiwani." Ndiyajambisa. I-KFC wayeyekele, idontsile i-KFC, kodwa noma ungathi udonsa i-KFC. Iyajambisa. Nyana kaMsimelelo wena, yabo. Yabheka yonke iteksi. Yabheka yonke iteksi. Sekwabuzwa i-question ke ngoku, uMsimelelo uzawuthi akwamkele yonke laa nto, hey. Kwafuneka besefilimini. Waxana nento, but fortunately because wayekhwele ngaphambili, yabo. Waye wafuna ukhwela ngaphambili because akafuni ubonwa yabo, ngabantu. Qha ke yathi yambhaqa le chep, ngosuke xa ihlisa abantu. Hayi ke, all the way utsho e-mall, bambuza ke laa kangogqeberha. Yeah. Since then ke wazixelela uba no more iteksi, yabo. So asayikhwela iteksi, yabo. Inoba kunjani nje ekuhlaleni, inoba nixoka nokuphuma, abantu nivuka nje kusasa kukrhotywa ngefestile, kukhangelwa nini? Ya, yo, iba nja iba no, not exactly, but in fact into eyenzekayo nguye xa efika, especially mos uba xa bayajojwa yilaa nto, xa efika qho mos sometimes ufika hamba nezinye ii-actors, Yo, nee-actresses, so abantu, draw la attention. la attention. And abanye, I remember one time wayengena, abantwana besikolo begqitha, hayi, uhlala apha, and Yo, and uyabazi ke ama-2000 ke ngedrama. Baleka. Ndiyawazi ke drama. No, banyusana la milenze, no, Ndiza, siyaphela. Yeah, senje uba ke ngoku njema lo mfana esenza ngohlobo enza ngalo, ingakumbi in terms of i-acting, the way afike wadeliverisha ngakhona kwitalente yakhe yo-actor, do you think into yoba laa nto yokukhulela around ecaweni nakubantu abaculayo, which is abazali bakhe, which is umama wakhe kunye nawe, nalaa nto uba asoloko ebasecaweni, because xa usecaweni mos uba busy wenze iinto ezininzi, do you think ibe nendlela imncede ngayo laa nto? Because sithe thina xa simbona kwi-acting ngathi ngumntu akudala eyenza, kwakukhona into ethi uyafika kuyo, wafika wayibetha straight, wafitha like a glove nca, wafitha njengekawusi nje, wafika wareya right through. No, inkonzo incedile a lot, incedile a lot, and special because ukhule, nangona enkonzweni uLikithemba engakhange abe active kakhulu, in fact ngokusemdala ne, but at a younger age into imncede kakhulu into yoba ufunde kwisikolo senkonzo. So and ke ngoku into emandi kwisikolo senkonzo, izinto ozenzayo phaa esikolweni kwenziwa benziswa nezinto abazenza enkonzweni at times. Ewe ke, enkonzweni bebakhona, but eyona ndawo ilanike kakhulu sisikolo senkonzo. Sisikolo senkonzo, because at times ke sincokole loo nto leyo, ndithi, "Hey, man, khange ube yazi enkonzweni ndiyandiwarisha because you were never active Uba khona nje, as much as I wanted wena ukuthi ube active enkonzweni and uqhube neelaa nto, izikolo zesabatha, and ube so ube lilo ilungu laa nto le youth, but not kakhulu in terms of uqhube kakhulu esikolweni senkonzo." So inkonzo had played a role because isikolo sesenkonzo. Inkonzo played a role ngolo hlobo, isikolo sesenkonzo. So that is why it was easy for him ke ngoku xa ecelwa kwinto zenkonzo, avele angene because he has ufunde esikolweni senkonzo. So idlale i-role ngolo hlobo inkonzo kuye. Yho, ingaba xa umjongile mhlawumbe and apha simbona nakwezi soap eziphezulu, like ezifana noGeneration okanye 70 Land okanye nje phaa, the way yenza ngakhona, because I doubt into yoba uzawuphelela kule nto ayenzayo lapha eGqeberha. I think soon kuzawunkqonkqoza ngoku abanye abantu abakwenye level bathi, "Fondini, uhlobo wenza ngalo lenza ingcono," because kucacile uba apha ebomini bakhe ngumntu othi kasenza into yakhe adrawe i-attention yabantu abaphaa basondele. Siyambona mhlawumbi engena koo-Generations. Eyi, masithembe. Hayi, but nanale themba mna ndiqinisekile uyayo. Masithembe. The way yenza ngakhona, masithembe, hayi, ndiqinisekile masithembe. uyayo. But yenye i-aim yakhe leyo uba makangene nakwezinye ilantuka. Abe busy nje. Abe busy, yabo, and most of the time ke he's always hustling. Umane audition, umane ama-audition abanawo qho endlini, yabo, so So ungumntu busy nje. Umntu busy, and i-aim yakhe is ufuna ungena naku-Netflix, I want yonke into, people to see me on Netflix, and semncinci ke, sene-ambition, so yeah, so nah, masithembe. Yeah, what advice oye umnike yona ezawuthi imncede ukwenzela uba ahlale? Because sometimes xa uye wa-achieve izinto usemncinci, iye sometimes ikuphazamisele, mhlambe ukwenza udevelope intloko enkulu, udumbe intloko okanye unyusa amagxa. Ithini advice yakho omnika yona ukwenzela uba ahlale ehambule lapha kule ndawo, ukwenzela uba angazophazama endleleni? Inkonzo le ezamane ndimention inkonzo ngathi Yile nto uyaziyo kaloku. Inkonzo has played, idlalile role kakhulu ebomini bakhe. In fact, uThixo has played a big role ebomini bakhe, because nangeli xesha le-COVID, what we used to do pha endlini, bengahanjwa zinkonzo mos, so I used to also ndibanike i-platform to share ilizwi. Ndithi ngomso nguwe, nantsi ivesi, funda le vesi, sherisha le vesi, izawuba no. So uThixo had played a role in terms of umhamlisha, and I always remind him like that, mamela, what you have, you got it from God. Yabo, always remember that, but le nto inikiweyo uyinikwe nguThixo, yabo, it can be taken away like this. Yabo, uThixo, if you don't respect uThixo, it can, yabo, so you must know ukuthi uThixo has a plan for wena ebomini. So always ask uThixo, uyifuna ndenze ntoni, yabo. So I think that also, bona nendlela akhule ngayo, khulele environment yenkonzo, so uyayazi clean uba ukuthi this is not, this is greater than me. Sure. Wow. No, that is nice, bhuti wam, that is nice. Sesiza kuphuncula ngoku wena Takhotla, because I think iinto ezininzi sizitatshile, but ke phambi kokuba sikuphuncule nje, ikhona enye into mhlawumbi ubunqwenela into yoba abantu bayazi ngawe obhizi yosuna okanye zakwenzeka, okanye usakukholwa nje ukuzibethela into zakho phantsi kwamanzi uzothi gqi nazo ngexesha elirayithi? I think let me come back at the moment. Let me come back, mandibuye. Yeah, awufuna usilanda. Mandibuye xa, mandibuye. Awufuna sisiyeke siba sizokunika ipressure, ukhona ukuzenzela into zakho kwaxesha Mandibuye, lakho. mandibuye, then xa ndizaw, in fact ikhona ne, but xa Xa sesondele uzawuphinda then ubuye. I'll Akho ngxaki, because umntu oba lapha uba yifemeli yethu, asiphinde simphuncule. Sinayo laa nto yokwazi uba umntu ka sesimfumene simlokhe abe ngowethu and senze sure into yoba abanye abantu abafumani chance yoba mabangene, because xa kungene laa podcast ne-HD content, ifike ivale yonke, ibe yiyo qha ekhoyo ngaphakathi. Bhuti wam, before ukhuthaze, because umntu kalapha simyeki engakhange akhuthaze abantu abapha ngaphandle, but bangandimangalela abantu xa benothi besazi into yoba ungumculi, ndiyincomile ivoice yakho, but bangava noba into encinci nje yevoice yakho. Khawusiphe nje any song, ingakumbi mhlawumbe le ithi xa udakumbile uthi ukucula yona uzive uba ufumana amandla amatsha nje, noba nje 30 A short seconds. one. Okay. Yeah, short one, 30 seconds nje. Ubaphe nje, take it away, ngabakho, ujonga kubo. Yeah. Ngentlokoma ephakeme umphefumlo wam uvuma uphi Ah, avuma ngothando lingumangaliso oluthando, oluthando, uthando lukaYesu, oluthando, oluthando, uthando lukaYesu. Yo. Kunyanisiwe xa kusithiwa xa bengayazi siyabazisa. Ndiqinisele ngoku bendisithi une-voice emnandi, bebecima ndiyajiya. Namhlanje bazibonele, bakuva, akayitutuzanga, usishiye situtureze. Ndidibene nam sendifuna ukuchiphichiphisa, ndazibamba, ndagqiba noko yaba ziintloni ntoba indoda ilile emoyeni. Bhuti wam, ivoice yakho man iyi-healing nje on its own. Ndiqinisekile into yoba naphaa kwendlini kuthi sekurongo, once uhlabelele le ngoma uyihlabeleleyo, yonke into isuke idibane. Siyambulela mani uThixo ngetalente onayo, and sikubulela nangakumbi ngosizalela indodana esistar ezawukwazi ukuqhakaza iphakamise igama laseBhayi, igama lase-Eastern Cape, ilibeke emephini, uLK. Sithi yanga uThixo angayiprotektha le talente yenu, because kuyabonakala into yoba phaa phambili izawuba yinto yenu into yoba nibe neshow yenu, nibe neento zenu enizenzela ngokwenu, because italente onayo ingaphaya for uba ungahamba uyokusebenzela omnye umntu. Ndizama ukuthi uyihloniphe le nto uyinikwe, bhuti wam, because uthe ka ucula. Iyakhona into, ikhona into ebindisinda, mama, ndiconfess phambi koba ndingene apha eshowini, but uthe wocula le ngoma uyiculayo, ndasefana mnqaba, mandibawela ukuchiphisa qha ndandana uba indoda ayilili phambi kwabantu. Iyalila xa iyodwa igida. Hayi, ndilila kube nzima ya xa ndilodwa. Ndizama ukuthi, bhuti wam, siyabulela kakhulu mani ngetalente yakho. Asinawuze ke sikuyeke nje xa ulapha njengomntu ongusaziwayo, ozele usaziwayo, ungakhuthaza abantu bangaphandle, because remember, abantu kubakho le term ikhoyo ngokuthiwa bayagowa. Abantu are going through a lot, zinintsi izinto ezibaphazamisa endleleni, ngaba zii-pressure ze-social media nepressure bomntu athi kazijonga ubomi bakhe afumanise uba abukho kule ndawo bekufanele uba bukuyo, because abantu ixesha elinintsi bayapenika, they think into yoba kukho i-time frame yoba mawuachieve into ethile, kanti ebomini siphila singazi into yoba amangomso asiphathele ntoni na. Khawukhuthaze abantu, bhuti wam, phambi koba sikuphuncule. Into endingayithetha ebantwini, ndingathi believe in yourself kuqala. Awukhongo nje by ngemistake, ukho because of there's a purpose ebomini. UThixo une-purpose ngawe ebomini. Whatever you are going through ngoku, it's a learning curve and you will see i-results after you have ugqithile kule phase ukuyo ngoku. Uzabona i-result, you forget even le ntlungu. Le ntlungu kukuyo. Oh, my God. So there's a purpose noba elifini ubugive up kangakanani na, uThixo bengasoze akuzise ebomini ube khona kanti akho akho purpose, and you are part of this puzzle of life. And there are people out of wena uqina kwakho uphumelele, there are people who will learn from you and grow nabo. If wena you fail, there are many people who will fall. Believe in yourself and believe in God, in whoever you are believing kuye, and be stronger. Yho, wayibeka, and uhlobo oyibeke ngalo wave sondibetha ndakwi-hypnotic spell, ndadenga kamandi, ndaqomba uyabona ngoku noba uzonokugqibezela uthi ke baphulaphuli besize nayisho ngohlobo hlobo uyirepha apha, but ke asikho lapho. Zeziphi izinto ezintathu abantu abangazaziyo ngayo? Siyakwazi noba ngutanga likhey, siyakwazi noba uyacula, I mean, siyakwazi noba uyamthanda uThixo, but zikhona za three things abantu abangazaziyo ngawe. Khawubanike mani phambi koba sikuphuncule. Yitshatshalaza kaloku le, bucimba kuphi? Ubucimba zakuyeka nje. Ufana undibribe ngokucula kamandi apho, ucimba ndizowunyengeza lo mbuzo, hawu, uyadlala Rockman. Ndingumntu othanda uhleka. Okay, ndiyayingqina ke ngoku. Yeah, I like ndiyathanda uhleka, ndiyathanda ujoka, but as busewutshilo, ndingumntu Yeah, o-reserved, o-reserved, especially xa ndingakwaziyo, but when it's such that sometimes you think ndinolunye, because xa ndingakwazi andikwazi, xa ndingakuqheli andikwazi uthetha nawe, but xa sendikwazi you'll get to know ukuthi ndiyathanda ujoka, ndiyathanda uhleka, and ndiyabathanda nabantu, ndiyathanda uhlala nabantu mna, enjoy i-environment yabantu, especially abantu endibaqhelileyo. So I love company. Andiyazi noba mhlawumbi ndiphendulile kakuhle na. No, undiphendulile because uthetha le nto kuyiyo, so eyoba uyajiya ayiyongxaki yam kulo wam. Masibulele kakhulu man, I mean, ishow yenza ya-exciting ngeyona ndlela. Ukhuthazile, wasincokolela ngezinto ezideep besingazazi, wasikonekta noNkulunkulu. Ndizama ukuthi umntu ommameleyo phaa ngaphandle, ndiqinisekile into yoba ikhona into ayicholeyo nozingabikho, because mna ndichole mna already. Iwesi uthe unyuka ngalaa voice yakho, ndaqomba hayi, bendicinga uyajiyeka, ngasuthi uyakwazi usondela phaa koWhitney, ndafumanisa uba hayi nokho ya, nangona ke seyabaleka nje laa voice ngenxa yokhula. Asikho lapho, babukeli basekhaya. Size naye mani uTakhotla, wafika wangutaka likheyi lo nimaziyo phaa kuGqeberha, lo wenza izinto ezishushu, wenza amahololo. Sithi double danko ke kuye ngokuthi aze apha eshowini asinike into asinike zona. Ututuzile, and ndiqinisekile into yoba nakuloo ndawo nikuyo nitutuzekile, nisheke nidudureze. Mhlawumbe kumntu uyazibuza into yoba yinto le nto kututuza. When you killing it, xa usenza into ufumanisa uba uyenza to la point iphezulu kakhulu, apha endlini ke thina sithi uyayitutuza. Ndizama ukuthi ke, bhuti wam, siyabulela kakhulu ngokuza apha eshowini, wafika wayitutuza. Kubabukeli bethu, qhubekani mani nisilandela kuwo wonke amakhasi onxibelelwano. Siyenze yalula le nto sangokunjani podcast kuyo yonke indawo. Sinechannel yethu phaa kuYouTube. Khawufike phaa, mntasekhaya, likhona elaa qhosha libomvu, ufike ulicofe nje, usubscribe, ukwenza uba yonke into eyenzekayo apha kuthi ukwazi uyifumana ngaphakathi. Nakubhuti wethu ke osinxibisayo sibe bahle, uIzanam, our main sponsor, siyabulela kakhulu. Zikhona into ezintle zesama ezizayo, noba besendizibona ziphithizela phaa kumakhasi onxibelelwano. Sizawuqhumisa ushoti kutaka intunga iwesiba ke ezi zikathanga nentunga, ingathi ithakane legusha. But ke asikho lapho because ke sayisayina i-contract into yoba sawuzinxiba iimpahla zakho iza nam. Sesho uba nakubhutiza ke lo simnxibileyo namhlanje, uLuthando we-Radical Faith, sithi yanga ngakhula naye afikelele emagqibeni, because eyona aim yethu kukuba u-black excellence siyi-celebrate, sinike abantu ii-flowers zabo, mkhulu wam, once bephila, because thina asi-believe kulaa nto bafuneka uze sithethe ngawo, funeka uthule uthi cwaka ungabikho. Sifuna ukunika ii-flowers zakho uzinuke. Sizama ukuthi ke nakubantu abasixhasayo bethunana, because amanani siyawabona kumakhasi onxibelelwano ayakhula everyday. Qhubekani nisenza njalo, ningangani-believe ke, kuba lo mlomo ndithetha ngawo, le nto ndizayithetha ndithandaza ngawo. Uyabona lena i-podcast, ayikho i-podcast apha ephondweni enkulu ukogqitha lena iKunjani Podcast. Ubuya ndiphikisa, iza naloo podcast yakho namanani ayo. Ndizama ukuthi ke le ndawo ikuyo siyithetha le nto with huge humility, because asiziqhenyi ngayo, kukubonakalisa kwento yoba le nto esiyenzayo niyayithanda kwaye niya-supporta. Qhubekani ke nisenza njalo, niqhubeke nisixelela nabantu eninqwenelayo into yoba bangabakhona apha, because iyasikhuthaza kakhulu, because ngoku sasiyiqala le nto sasifudula sibafowunela abantu, hayi, bayasitatsha ngoku, nditsho nosaziwayo ngoba bayasitatsha. Ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi aba bantu, le nto size le content size nayo, si-celebrate abantu, bayayi-enjoya kakhulu kwaye bayayithanda. Siyanithanda mani. Kungenzeka ke mhlawumbi khona umntu esithe kwakube sisasaza apha senza udliwano-ndlebe samnyathela ekonsini. Oh bethunana, niyakusixolela. Sometimes xa usenza into ngoyithanda, umoya wakho uye wenyuke, u-end up usenza into obungazimiselanga into yoba uyenza. Thina nje yeyona nto besiyizama bekunizisela nje uncuthu, nothi uncuthu nje mazangwa. Baphulaphuli, ndize nayo ndayitutuza. Ndiqinisekile nani ngoku niyiTutu Nation ukusukela namhlanje. Nizawubatuturize, nibatutuze ke kuzo zonke iikona, batutuzeke. Masibabhabhayise ke takhohle emakhaya. Bye-bye. Sekunjani, wanna learn more, wanna get exposed. Yeah, sekunjani, masithethe man, masithethe man ngama kunjani, masithethe man, come through. They say numbers don't lie. We own two, spit to mic was a lie. The platform to be in. Sunday, let's tete, time to let them know what you do. Ha, Gqeberha on the move. Spit to me, speed at a time.